أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para ru-ghuru, para asatid, para kiyaè, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma'na tong-persèttongnga, namon tidak mengurangi rasa hormat bhâdhân kaulâ. Sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Akhussul khusus, Sohibul Bait, Sohibul Farah was Surur, sè molja tarètan bhâdhân kaulâ Bapak Mursidi sakaluwarga, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Hadirin, para jemaah undangan, bapak-bapak, ka'-kaka', lè'-alè', tor ca-kanca sè senasib seagama sè bhâdhân kaulâ hormati. Hamdan wa syukran wa tamjidan lillah. Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik sareng hidayahèpon sè ampon ètotta' ètowang dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, sèngghâna malem mangkèn kaulâ bi' ajunan sadhâjâ bisa apol-kompol è tempat sè bhâghus dalam rangka memenuhi undangan Bapak Mursidi sakaluwarga sè malem mangkèn nyalameddhi pottraèpon sè ampon lahir kalabân salamet, ta' mangghi aral rintangan pan-ponapan. Shalawat sareng salam moga-moga terus tercurah limpahkan kepada junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta tor ngangkès bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâri alam sè petteng nojjhu dâ' ka alam sè tèra', tantona kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Ajunan sadhâjâ, bapak-bapak sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sobung laèn maksod bân tojjhuwân Bapak Mursidi sakaluwarga malem mangkèn marabu kaulâ bi' ajunan ka'dinto dâ' ka ka'dinto tempat, angèng pèra' nyoprè du'a, nyo'on du'a dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, malar mandhâr na' poto yang telah dilahirkan dalam kabâdâ'ân salamet, dhâddhiyâ na' poto sè bhâghus, sè aghuna dâ' ka bhângsa, aghuna dâ' ka naghârâ, aghuna dâ' ka aghâmaèpon, tor jhughân aghuna dâ' ka rèng seppo duwâ'èpon. Maka, kaulâ bi' ajunan sadhâjâ hak sesama Islamma, satarètan bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, sanget bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ kasoprè kaangghuy adu'a'aghi tarètan bhâdhân kaulâ sè bhuto du'a ka'dinto. Maka duwâ' kaontongan. Duwâ' kaontongan yang akan kita dapatkan nalèkana kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ampon adu'a'aghi tarètan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè bhuto du'a, kaulâ bi' ajunan bhâkal ollè duwâ' bhâthè. Ponapa sè partama? Kaulâ bi' ajunan sadhâjâ bisa alaksana'aghi dhâbuèpon Allah è dhâlem Al-Qur'an, sè Allah adhâbu, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Salang bhânto bâ'na kabbhi è dhâlem kabhâghusân, attas kabhâghusân bân taqwa dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaontongan sè kapèng duwâ', nalèkana kaulâ bi' ajunan adu'a'aghi tarètan bhâdhân kaulâ, malar mandhâr dhâddhiyâ na' poto sè bhâghus, na' poto sè aghuna dâ' ka rèng seppo duwâ'èpon, langkong-langkong dâ' ka aghâmaèpon. Amin. Nyalèkana kaulâ bi' ajunan nyambhidhi amin, maka kaontongan sè kaollè kaulâ bi' ajunan malaèkat dalam waktu seketika jhughân toron ngamini aminna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Ca'èpon malaèkat, "Amin." Bânnè pèra' tuan rumah sè andi'â na' poto soleh soleha, malar mandhâr bâ'na kèya ètapaghân dhi' na' poto soleh soleha sè bhâghus, dhâbuna malaèkat. Ka'dinto yang sangat kita harapkan, para rabu. Malar mandhâr kalabân du'a ghi' bhuru sè ampon èserroppaghi neng è bun-embunanna na'-kana' kalabân du'a, "Allahumma mil'al amal ilman wa hikmatan." Ya Allah, moghâ-moghâ ajunan Ghustè, Ghustè mossa'ana kalabân sapossa'-possa'na arebbhân dhâri ara-ara èlmo bân hikmana dâ' ka na'-kana' ka'dinto. Ka'dinto para rabu, du'a nalèkana èserroppaghi neng è embunan-embunanna na'-kana' teppa'na molang arè. Ka'dinto dhân kaulâ orè du'a ijazah dhâri ghuru bhâdhân kaulâ sè asambhung terros dâ' attassaghi panèka. Bâdâ atanya ka kèyaè, "Kèyaè, ma' kodhu bâdâ du'a Allahumma mil'al amal ilman wa hikmatan?" Bismillah kan padâ, Kèyaè. Bâcaè salawat pas serrop bun-bunanna kan padâ bhâi. Pas kèyaè adhâbu, "Sadhâjâ panèka, Cong, bâdâ kothagghâ bi'-dhibi' sèbâng. La diatur bân aghâma kennengnganna du'a." Mon du'ana mayyit, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Mon du'ana pangantan, "Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair." Mon du'ana molang arè teppa' bâji, "Allahumma mil'al amal ilman wa hikmatan." Bâdâ kothagghâ bi'-dhibi' sèbâng. Dhâbuna kèyaè, "Martèna, Na', mon bâ'na ngarè'a, Na', jhâ' ngèbâ bâddhungnga kaju, ta' dhuli ollè rebbhâ. Sabhâligghâ, mon maddhungnga kaju, jhâ' ngèbâ sadâ' pangarè', ta' dhuli ollè kaju." Bâdâ kothagghâ bi'-dhibi' sèbâng. Mon kapolana para rabu, kaulâ bi' ajunan tekka'a molang arè, misalla ta' èberri'ana du'a, "Allahumma mil'al amal ilman wa hikmatan," ta' aponapa ngèrèng, sah-sah saja. Bân ka'dinto ta' dhusa. Saompamana bâji pas èpajhâlân, ampo andhinna pas èberri'ana du'ana mayyit, ta' aponapa, bhunten. Bâji èpajhâlân pas èserrop, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ta' anapa, angghep bâjina matè. Ta' anapa ollè. Kèng cuman orèng menempatkan sesuatu di lain yang bukan tempatnya, itu ta'rif definisi daripada dhalim. Orèng nyabâ' sèttong-sèttong ta' teppa' neng è kennengnganna ghânèka sè èkoca' dhalim. Artèna mon bâdâ sandal èkasongko', pas songko' èkasandal, ghânèka dhalim ghânèka. Ka'dinto para rabu. Kèng biyasana, mon orèng nyabâ' sèttong-sèttong, nyabâ' du'a ta' teppa' neng è kennengnganna, nèka ta' mandhi, ten. Nèka terbukti. Kaulâ andi' tamoy ka compo' para rabu. Ka'dinto akabin samènggu ta' sarmo. Ta' rukun bân binèna. Nyabis ka dhân kaulâ, "Kèyaè, cabis pamator abdhina, Kèyaè." "Oh iyâ, apa?" ca'èpon sè dhân kaulâ. "Abdhina ka'dinto, Kèyaè, abinè samènggu ka samangkèn. Tao napa rassana sarmo kaulâ bân Kèyaè, bân binè, Kèyaè? Ta' rukun abdhina sareng binè. Ketika binè ètegghu' sareng abdhina ngettè', Kèyaè." Buh, panyakèt ghânèka ca'na sè kaulâ. "Bân ghi' empèyan ka'enjâ' napa?" ca'na sè kaulâ. "Abdhina anu, Kèyaè, nyo'ona du'a mahabbah, Kèyaè, panganèser sopajâ binè pas cinta sayang ka abdhina sè nèserra." "Ongghi, siap." Kaulâ ngettes, Pa', Bapa'. Kaulâ nyoba ka rèng lakè' ka'dinto aberri' du'a sè bânnè du'a mahabbah, sè bânnè du'a neng è kennengnganna. Bân kaulâ èberri' du'ana buka powasa. Ètolès bân kaulâ, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Èbâghi bân kaulâ. Ètegghu' bân tamoy nèka. "Èbâca'a sanapa kalè, Kèyaè?" "Bo, bo, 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 bo. Orèng rèya ta' tao apowasa sakalè," ca'na kaulâ. Pas ta' onèng du'ana bukana powasa lekka. Kaulâ mèkkèr, "Bo, arèya budhu rè," ca'na sè kaulâ. Kaulâ ngoca', "Ghânèka bâca 1000 kalè, jhâ' anyabâ." "Adhu, matè, Kèyaè." Pas kaulâ mator, "Bhunten, Pa', ghânèka bâca 1000 kalè tello malem berturut-turut. Coba bâca tello malem, 1000, 1000, 1000, 3000." "Èngghi, Kèyaè, kalangkong èamalladhinah." Palèman. Kaulâ mèkkèr, mènta kordhep dâina orèng rèya, ta' tao apowasa ongghu, ca'na kaulâ. Terbukti, para rabu. Terbukti jhâ' du'a panèka mon ta' teppa' kennengnganna ta' mandhi, Pa' malem berikutnya abâli polè ka compo'. Dân kaulâ atanya, "Kadhi napa sampèyan? Ampon sarmo rukun bân sè binè'?" "Mèkkèrè, Kèyaè. Pa' malem sabellunna binè sè ètegghu' pèra' ngettè', mangkèn ngèkkè' panyakèddhâ, atamba polè, Kèyaè." Kaulâ atanya, "Du'a napa ghânèka?" "Ta' onèng, Kèyaè, du'a napa." "Ghânèka du'ana buka puasa," can kaulâ. Ètemmo jhâ' ta' apowasa sakalè, para rabu. Dhâddhi lakar penting kodhu bâdâ du'a mahabbah ketika ta' èkendhâ'i bhâkal, ta' èkendhâ'i binè, kodhu bâdâ insun deg-geddeg aku din-tadin, wau malekko' alip manjheng talpa' tana kèpa' matana, mon ta' posang-posanga dhibi', mon ta' ghilâ-ghilâ dhibi', ghilâ, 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 ghilâ ongghuwân. Ghânèka, Bapak-bapak. Mangka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu ngèrèng, harus kita bisa pintar menempatkan doa di tempat posisi masing-masing doa yang dikebutuhkan oleh kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Para rabu, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Na' poto sè ampon èsalameddhi ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhiyâ na' poto sè dhâddhiyâ lep-cellebbhân atèna rèng seppo duwâ'. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ lep-cellebbhân atèna rèng seppo duwâ', lep-cellebbhân socana rèng seppo duwâ'. Nèka na' poto sè yang sangat kita harapkan. Na' poto kaulâ bi' ajunan bâdâ empa' macem tingkadhân. Na' poto kaulâ bi' ajunan bâdâ empa' macem. Sè partama, na' poto sè salalu aghâbây bhâghus ka abâ', dhâddhi lep-cellebbhân soca, dhâddhi lep-cellebbhân atèna kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Ka'dinto yang sangat kita harapkan, na' poto yang kita idam-idamkan, na' poto rèngkèng sè partama ka'dinto para rabu. Bân ka'dinto Nabi Ibrahim salalu mènta na' poto sè partama ka'dinto. È dhâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, parèngè abdhina, ya Allah, satengnga dhâri binè-binè abdhina bân poto-poto abdhina sè dhâddhi lep-cellebbhân mata abdhina, sè dhâddhi lep-cellebbhân atè. Ketika kaulâ bi' ajunan ampon aolo dhâjâ mèrèng bârâ', ampon dibaringkan aolo dhâjâ mèrèng bârâ' è kobhurânna, na' poto dâteng ka kobhurân ngèrèm Fatihah, na' poto ngèrèm Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Dhu, cellep rèng seppo nalèkana andi' na' poto sè kadhiyâ ka'dinto, sowarghâ rassana para rabu. Pasèra yang akan kita andalkan nalèkana kaulâ bi' ajunan ampon nyabis ka Allah? Sementara dhusa-dhusa sè èghibâ kaulâ bi' ajunan terlalu bânnya'. Pasèra yang akan mengangkis kesalahan dan dosa-dosa kita yang telah kita perbuat? Mon ta' na' poto malarat para rabu, tatangghâ sè adu'aaghina kaulâ bi' ajunan pèttong malem pèra'. Tapè mon na' poto andi' na' poto sè bhâghus, setiap waktu kita èkèrèmè Fatihah, setiap waktu kita èkèrèmè Yasin, setiap waktu kaulâ bi' ajunan èsadhâkaè, maka kaulâ bi' ajunan sadhâjâ ontong ongghu è nalèkana andi' na' poto sè bhâghus, na' poto sè partama ka'dinto para rabu. Nèka yang sangat kita harapkan. Sè kapèng duwâ', na' poto kaulâ bi' ajunan sè salalu dhâddhi hiasan dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Kadhi napa hiasan? Ta' bânnya' memberikan manfaat ka abâ', jhughân tapè ta' bânnya' memberikan mudarat ka abâ'. Nèka ghi' pendhânan, mendingan andi' na' poto sè nomer duwâ'. Sesuai kalabân dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya." Harta-harta bân poto-potona kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, pa'-bapa', nèka kaodi'ân hiasan nèng è kaodi'ân alam dhunnya. Kadhi ponapa hiasan? Ta' patè bânnya' manfaat, ta' patè bânnya' mudarat. Pangapora kaulâ bi' ajunan saamponna bâdâ è alam barzah pagghi', na' poto ta' pernah aghâbây bhâghus ka abâ', na' poto ta' pernah ngèrèm Yasin, ta' pernah ngèrèm Fatihah ka abâ', tapè na' poto ta' pernah membuat mudarat, maksiat dan dosa yang dia lakukan, saèngghâna kaulâ bi' ajunan ta' ètangghungi dhusa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghi' mendingan. Mangkana kaulâ bi' ajunan ngèrèng kodhu prihatin ka na' poto panèka, hiasan sè tèbâ ka abâ' panèka jhâ' sampè' abâ' sampè' èpakala ngurus dhunnya. Kadhâng bâ'-abâ'ân loppaè ka na' poto takèr dhâri èmo'na ka dhunnya. Kaulâ andi' tatangghâ è compo'. Mangkat marè sobbhu alako, kol 8 malem dâpa' ka compo'na palèman. Sè ana' sudah tidak terurus, ta' asakola madrasah, ta' ngajhi ka langghâr. Ternyata ana'na kantos samangkèn ta' onèng maca Al-Qur'an para rabu. Kaulâ bi' ajunan na' potona rèng matè. Kaulâ bi' ajunan na' potona orèng matè. Sajjhâna bâ'ân mon matè èkèrèmana bhâsa Inggris. Pagghun Al-Qur'an sè bhâkal èkèrèmmaghi dâ' ka bâdân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Mangka tan-tarètan paghi' bâdâ rèng seppo maso' ka sowarghâ ètonton bân malaèkat, abiluk abâli maso' ka naraka para rabu, ghârâ-ghârâ ètuntut bân na' potona paghi'. Èghibâ ka'emma rèng seppo kaulâ malaèkat. Arèya èghibâ ka sowarghâ. Sapora malaèkat kaulâ mangkèn nuntut, kaulâ dhâddhi nga' nèka, kaulâ ta' onèng maca Al-Qur'an, kaulâ ta' onèng ka èlmo syarè'at aghâma Islam, ghârâ-ghârâ rèng seppo kaulâ ta' pernah mangajhi bâdân kaulâ malaèkat. Antos malaèkat, saèngghâna maso' ka naraka para rabu. Mangka kaulâ bi' ajunan paèmanan ka na' potona, katèmbhâng panèka abâ' ngurusi èman ka, bânnya' kadhâng pa'-bapa' èmanan ka dhunnya. Ta' onèng manabi ka'anto kaulâ atanya ka sampèyan, kamma èman sampèyan ka sapèda motor bân ka ana'? Aèmanan ka ana'? Ka'emma sayang, asayangan ka ana'? Sènga' lopot, Pa', jhâ' kadhâng sampèyan buru matoron sapèda motor NMAX dâri dealer, ghu-lagghu pon èkessot, èpandi'i ana'na bilâ'na karèmpèngan ta' èpandi'i legga'. Ma' ngoca' aèmanan ka ana', kadhâng bânnya'an aèmanan ka, bân kaulâ ta' pernah ngèdhing è Songennep, ta' onèng mè' è Pamekasan mè' bâdâ. Orèng aghellâng emmas, ghellângnga bânnya', Pa'. Pangapora dâri tanangnga dâpa' ka kalèmonganna ghellâng emmassa. Dâri lebbina emmas nèka pas èdu'um ka tatangghâna, "Yâ, èbâghiyâ ka roma bârâ', yâ, èbâghiyâ ka roma tèmor, bâghiyâ ka roma dâjâ, roma lao'." Kaulâ ta' pernah ngèdhing, ta'. Orèng lebbi dhunnyana, lebbi emmassa èdu'um ka tatangghâna, ta' ngèdhing neng è Songennep. Ta' bisa, bhunten. Malarat orèng mon bânnya' emmas sapanèka sè èdu'uma ka tatangghâna. Kèng mon orèng bânnya' ana'na sè èdu'um bâdâ ta' bâdâ, Pa'? Bânnya'. Ka'emma èman ka emmas bân ana'? Èmanan ka emmas. Bâs justru sè lebbi fatal polè, Pa', Bapa', bâdâ orèng ngobu mano' lahbât. Mano' lahbât nèka rang-larangnga, pa'-reppa'na, ra'-mara'na mano' lahbât. Bâdâ sèttong mano' ètabâr 14 juta mano'na panèka. Èbukka' bân ana'na korongnga, pas èsowèr mano' ka'dinto, ternyata pas mano'na panèka buru. Samponna diketahui bân bapa'na jhâ' sè maburu mano'na panèka ana'na, ternyata tanang duwâ' ana'na èketthok bân bapa'na para rabu. Nèka ka'emma sayang, ka'emma èman ka ana' bân mano', ghârâ-ghârâ mano' sè ètabâr 14 juta, manossa takèr tèghâ sè ngetthok tanang duwâ'na ana'na, ghârâ-ghârâ dhunnya panèka para rabu. Mangkana Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an ta' kèra lopot, "Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya." Harta èsebbhut kaadâ' bân Allah. Buru na' poto saèngghâna bânnya'an orèng panèka tergila-gila ka hartana, bânnya'an orèng mengedepankan urusan hartana, akan loppaè dâ' ka na' potona kaulâ bi' ajunan para rabu. Mangka dâri panèka jhâ' sampè' talaor bhâdhân kaulâ bi' ajunan, jhâ' sampè' abâ' dikendalikan hawa napso kadhiyâ ka'dinto para rabu. Karna kaulâ bi' ajunan sè bhâkal lebbi manfaat dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan, coma na' poto para rabu. Coba pèkkèr ghi'-ghighi', ketika kaulâ bi' ajunan matè, tan-tarètan, maka binè kaulâ bi' ajunan sè raddhin panèka binèna orèng alèn, orèng laèn ampon èghântè orèng. Beralih fungsi langsung, aobâ binèna sapa rowa? Binèna si B. Tadâ' para rabu. Hartana kaulâ bi' ajunan andi' mobil ngènyèr, Fortuner. Mobilla ghânthang. Ketika kaulâ bi' ajunan matè, mobilla sapa? Ètompa' lakèna sè nomer duwâ' para rabu. Sobung, sèttong pèra' sè manfaat ka abâ', na' poto. Walaupun abâ' matè para rabu, ana'na sapa jâ rowa? Ana'na almarhum rowa. Tettep bâdâ ikatan dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu. Mangkana na' poto panèka ngèrèng kaulâ bi' ajunan sadhâjâ pangajhi na' potona, arahkan na' poto è dhâlem pendidikan aghâmana, kadhi ponapa na' poto panèka sè berkembang panèka saè, saèngghâna kaulâ bi' ajunan paghi' neng alam akhèrat bisa memetik buahnya para rabu. Pas sè nomer tello', na' poto sè ta' terro kaulâ bi' ajunan andi' nomer tello' panèka. Ta' terro para rabu. Ta' terro andi' na' poto sè nomer tello' kadhi ponapa? Na' poto sè lalu ngèbâ fitna dâ' ka abâ'. Dhâddhi cobâ dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ para rabu. Na'udzubillah, mon andi' na' poto sè nomer tello' panèka. Dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun." "Wa annallaha indahu ajrun azim." Wa'lamu, taowa bâ'na kabbhi, ca'èpon Allah, Pahama bâ'na kabbhi, ngartèya bâ'na kabbhi, harta-hartana bâ'na kabbhi, bân poto-potona bâ'na kabbhi arèya fitna. Mon ta' teppa' ngara'aghi ka jhâlân sè bhâghus, pèra' dhâddhi cobâ. Wa annallaha indahu ajrun azim. Tapi ana' di sisi Allah pahala yang besar, ana' di sisi Allah ghânjhârân sè rajâ. Mon teppa' abâ' ngara'aghi ana' èpangajhi ka pesantren, dididik ana' èpangajhi, èpamondhuk ka pondhuk-pondhuk, maka rèng seppo panèka mèlo ghânjhârânna peluang besar è dhâlem na' poto panèka. È dhâlem kètab Dalilul Falihin èkabâlâ, "Wa qad tafaddalallahu ta'ala bi kitabati misli sawabi sa'iril hasanat allati ya'maluhal auladu lil walid duna asamis sayyi'at." Allah Ta'ala parèng kamora'an kalabân nolèsè ghânjhârân-ghânjhârân, kabhâghusân-kabhâghusân, allati ya'maluhal aulad, kabhâghusân ghellâ' sè èlakonè na' potona, ètolèssaghi bân Allah lil walid, dâ' ka rèng towa duwâ'na polè. Pangapora, Pa', Bapa', kaulâ bi' ajunan mangajhi ana' èsabâ' è pondhuk pesantren, pottrana kaulâ bi' ajunan èajhâri solat tahajjud bân kèyaèna. Tengnga malem ana' asolat tahajjud è pondhugghâ, Allahu Akbar. Bapa' bân ebhu'na è romana atahanyol kaduwâ'ân, Pa', Bapa'. Maka bapa' bân ebhu' ollè ghânjhârânna tahajjud sanajjân atahanyol. Bân-abân lagghu sè anyama bapa' bân ebhu' malekko' enga' wau bâdâ è tengnga sabâ, ana'na asolat duha, maka rèng seppo ollè ghânjhârânna solat duha para rabu. Poko' setiap amal baik, ana' ngajhi Al-Qur'an, ana' alako bhâghus, ghânjhârânna ètowangngaghi polè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka rèng seppo duwâ'na. Duna asamis sayyi'at, bhunten kalakowan dhusa, bhunten kalakowan jhubâ' sè èlakonè na' poto. Pangapora kaulâ bi' ajunan tapalang mangajhi ana' èsabâ' ka pondhuk pesantren. Ternyata ana' ta' atoro' parèntana Allah, ana' nyelbet pagghun ta' atoro' parèntana Allah bân parèntana Kanjeng Nabi Muhammad, maka rèng seppo leppas ta' mèlo dhusana para rabu. Nèka peluang besar è dhâlem na' poto, mangkana na' poto kaulâ bi' ajunan pangajhi para rabu. Sèttong kissa. Nabi Isa alaihissalam. Ketika Nabi Isa lèbât neng è sèttong parjhâlânan panèka, parjhâlânan Nabi Isa lèbât neng è sèttong kobhurân. Nabi Isa panèka tan-tarètan ngoladhi mayyit sè èsèksa. Èsèksa takèr tolangnga mayyit ka'dinto lap-salèp, takèr kobhurânna mayyit ngolap apoy, tacengnga' Nabi Isa, dhusa apa sè èlakonè rèng lakè' rèya? Lèbât Nabi Isa terros. Saamponna abit pan-saponapan abit Nabi Isa parjhâlânan, lèbât neng è kobhurân ka'dinto polè palèman Nabi Isa. Ternyata mayyit sè dhimèn èsèksa kalabân ta' sakèra-kèra. Sè takèr tolangnga lap-salèp, sè takèr kobhurânna ngolap apoy. Ternyata mayyit ka'dinto pon jembhâr tan-tarètan bhunga tèra' kobhurânna, sampè' mayyit ka'dinto ajhâmang mahkota dhâri sowarghâ para rabu. Tanda tanya Nabi Isa mator ka Pangèran, "Ya Rabb, amal ponapa sè ètarèma mayyit ka'dinto, Ghustè? Amal ponapa sè ètarèma mayyit lakè' ka'dinto, Ghustè? Abdhina dhimèn lèbât parjhâlânan neng è kobhurân ka'dinto lèbât, mayyit ka'dinto èsèksa kalabân sèksaan sè sanget. Mangkèn mayyit ma' senneng, mangkèn mayyit ma' bhunga, mangkèn mayyit sampè' èjhâmangè mahkota sareng ajunan cahaya sampè' neng è kobhurânna. Amal ponapa sè èkatarèma, Ghustè?" Allah adhâbu, "Isa, jârèya lambâ' èberri' omor lanjhâng bân Sèngko', Isa. Omorra èghuna'aghi kalabân èwang-buwâng, ta' pernah èghuna'aghi kabhâghusân, Isa. Sementara jârèya matè Isa, wa qad taraka waladan shaghiran, jârèya matè adhingghâl ana' Isa sè dhâlem kabâdâ'ân ghi' kènè', Isa. Saellana rajâ ana'na Isa, fadafa'athu ummuhu ilal maktab, bân embu'na Isa èpassra'aghi ka ghuru ngajhina, èsabâ' ka madrasah, èpangajhi ka pondhuk Isa. Saellana ana'na maca Bismillahirrahmanirrahim Isa, kalabân panyebbutan ana'na, ana'na maca Al-Qur'an, ana'na nyebbhut nyama-nyama Sèngko' Isa, maka Sèngko' todus malo nyèksa'a rèng towana Isa sè bâdâ è kobhurân. Mon ana'na lebur maca Al-Qur'an, mon ana'na lebur nyebbhut-nyebbhut tang nyama Isa, engko' todus nyèksa'a rèng towa duwâ'na. Mangka dhâri panèka, para rabu, ketika kaulâ bi' ajunan lebur maos Al-Qur'an, ketika kaulâ bi' ajunan selalu nyebbhut asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi pembelaan dâ' ka bângaseppona kaulâ bi' ajunan sè ampon bâdâ è alam barzah ka'dinto, para tan-tarètan. Mangka dhâri panèka, peluang besar è dhâlem na' poto, pangajhi na' poto, tapè nalèkana kaulâ bi' ajunan ta' teppa' ngara'aghi na' poto, ka'dinto pèra' dhâddhi cobâ dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Ka'dinto na' poto sè nomer tello'. Pas na' poto sè terakhir, na' poto kaulâ bi' ajunan sè nomer empa', na' poto yang sangat palèng tidak diinginkan, lebbi jahat polè katèmbhâng sè nomer tello', lebbi kejjem polè katèmbhâng sè nomer tello', èngghi ka'dinto na' poto sè selalu dhâddhi moso dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, para rabu. Na'udzubillah, manabi kaulâ bi' ajunan andi' na' poto sè dhâddhi moso dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan, kadhâng lang-ngalangi parjuwangan kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Bânnya' na' poto mentong rèng seppo duwâ'na. Bânnya' na' poto matè'è rèng seppo duwâ'na, para rabu. Moso dalam pertama kaulâ bi' ajunan dalam keluarga bukanlah tetangga, bukanlah orèng laèn, tapè sènga' dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, moso pertama dalam kaulâ bi' ajunan sadhâjâ adalah istri bân na'-ana' kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Sèttong ghâmbhârân panèka, para rabu. Kaulâ bi' ajunan siapa sebenarnya ketika kaulâ bi' ajunan bisa mapositif na' poto, bisa kaulâ bi' ajunan mengendalikan na' poto bân binè kaulâ bi' ajunan sadhâjâ, èpabhâktè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi na' poto sè bhâghus, bisa mengarahkan kaulâ bi' ajunan, maka kaulâ bi' ajunan tamaso' orèng sè hebat. Mangka dhâri panèka, ngèrèng kaulâ bi' ajunan sadhâjâ paghâtè è dhâlem ngurus na' poto, pabhâghus na' potona kaulâ bi' ajunan, arahkan sabâ' neng è tempat-tempat sè bhâghus, menterro ècèta'a na' poto panèka dhâddhi na' poto sè atundhu' dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Para rabu, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sarat sè ta' nya'-bânnya', para rabu. Kaulâ bi' ajunan sadhâjâ menterro andi'â na' poto bhâghus, dhâ-duwâ' saratta. Sè partama, sholahul abawaini, kodhu bhâghus eppa' bân embu'na. Menterro kaulâ bi' ajunan andi'â na' poto soleh soleha, eppa' bân embu'na kodhu bhâghus. Eppa' soleh, ebhu' soleha, maka tercetaklah na' poto sè bhâghus, para rabu. Pangapora, jhâ' sè ngaring-ghuring ghedhângnga bhâghus, ta' bucco', teppongnga bhâghus, mènnya'na ta' arnyèt, teppongnga ta' apek, tumbuhlah ring-ghuring sè bhâghus. Mon pas soghunna kotor, mènnya'na arnyèt, teppongnga apek, ghedhângnga bucco', maka pas ta' kèra bhâghus, para rabu. Ka'dinto saratta. Mangka kaulâ bi' ajunan kodhu dhâddhi abâ' dhibi' soleh, rèng binè' soleha, maka na' poto bhâkal bhâghus, para rabu. Mon ka polana, kaulâ bi' ajunan ta' ollè nongghâng orèng, kadhâng nongghâng, dhu. Mon kakè ana'na la ta' kèra dhâddhi, jhâ'. Arapa? 27 kalè 28 bhâjingnga. Ta' kèra dhâddhi, jhâ'. Ta' ollè, para rabu, kadhâng ana'na bhâjingan dhâddhi kèyaè. Bâdâ ana'na kèyaè salbut ta' ètemmo karonna. Kèng cuman dalil asalla, "Idza thaba asluhu thabat furu'uhu." Bilâ bhâghus bhungkana, bhâghus ranca'-ranca'na. Dhâddhi panèka. Tapè kadhâng bâdâ na' poto panèka, pottrana kèyaè sal-sal ta' ètemmo bârâ' tèmorra, bu'-mabu'ân nom-mènoman. Bâdâ atanya ka kèyaè ka'dinto, "Kèyaè, kadhi ponapa ka'dinto pottrana ajunan ma' cè' mellerra? Bu'-mabu'ân, trek-tregan bâdâ è pèngghir lorong, bârâmma kèyaè ma' ta' ngala' ka ajunan, ajunan alèm?" Pas kèyaè ka'dinto adhâbu, "Iyâ, jârowa engko' lambâ' sala racèghân." Sala resep, dhâbuna kèyaè. "Aponapa, Kèyaè?" Sajârèya pon sè atanya. "Jârèya engko' lambâ' bâdâ bhârâng subhat maso' ka sèngko'. Bhârâng sè ta' jelas halal haramma maso' ka raghâna sèngko'. Oke saja, bhârâng subhat jârèya dhâddhi dhâghing ta' arapa, dhâddhi dârâ ta' arapa. Tapè ketika dhâddhi mani bhârâng subhat jârèya, engko' apolong bân binè sèngko'. Jârèya la ollèna cal-mancal ta' ètemmo karonna," dhâbuna kèyaè. Maka penting kaulâ bi' ajunan mateppa' di dalam diri kita. Saèngghâna bâdâ hokom sebab akibat è dâlem aghâma. Saèngghâna kaulâ bi' ajunan ta' mateppa', tèbâna pas cal-mancal. Padâna ca'èpon Kanjeng Nabi, tongghâlla kaulâ bi' ajunan mon apolonga bân binè, lakè binè jârèya mon akompola, kodhu aghâjâ' ghâllu. Anapa? Bâdâ Kanjeng Nabina, sunnah lakar memang èpakon bân Kanjeng Nabi. Mon akompola bân binè kodhu aghâjâ' ghâllu. Anapa para rabu? Polana biyasana mon orèng apolonga bân binèna ta' aghâjâ' ghâllu, biyasana ollèna ana'na koros. Dhâddhi mon apolonga bân binèna jhâ' laju dâpa' macenthar bâng-tabângan ghâllu. Padâ pa' sakilo, terros tabâng ser-ser-ser ghâllu, buru pas akompol. Dhâddhi panèka tako' koros ollèna ana'na. Nèka akibatta, pas. Bâdâ sabâb akibat. Kèng tapè sènga' kaulâ bi' ajunan ta' ollè nudu, ta' ollè curiga. Mon pas bâdâ na'-kana' koros, pas ngoca', "La, arèya ollèna ta' aghâjâ' rèya, arèya koros, la." Ta' ollè sapanèka, para rabu. Ka'dinto, dhâddhi kaulâ bi' ajunan sadhâjâ kodhu bhâghus bapa' bân èbhu. Nah, maka tercetaklah na' poto-na' poto sè bhâghus. Mangkana, tan-tarètan kaulâ bi' ajunan, pagghun bâdâ tètès bhâghus nalèkana kaulâ bi' ajunan èmot ka bângaseppo, ngajhi kaulâ bi' ajunan, ètapak alako bhâghus hidayah, berarti bâdâ tètès attas sè bhâghus kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Sèttong carèta, tan-tarètan. Dâlem Al-Qur'an, ketika Nabi Khidir bân Nabi Musa perjalanan, bâdâ sèttong ghedhung, compo' robuwâ èpateppa' bân Nabi Khidir. Ternyata, tan-tarètan, compo' ka'dinto andi'na ana' yatim. Nabi Musa mator, "Khidir, jhâ' sènga panjhennengngan kenceng ngala' ongkos, molaè ghellâ' pon mènta dhâ'ârân ta' èparèngè, cè' kobâsana Khidir." Pas Nabi Khidir adhâbu, "Anèka Nabi Musa, compo'na ana' yatim." Ma' ngala' ongkos ka andi'na yatim sè kaduwâ sè bâdâ è Madinah panèka, Isa, panèka Nabi Musa, ghân kaulâ ta' kèra ngola' ongkos. Anapa ma' sampè' èjâgâ hartana ana' yatim panèka? "Wa kana abuhuma sholiha," karna eppa' bân embu'na yatim panèka bhâghus panèka, para rabu. Ternyata setelah ètengghu è tafsir Al-Qur'an, bânnè eppa' langsung sè bhâghus. Bânnè eppa' langsung sè bhâghus bân embu'na. Ternyata è tafsir Al-Qur'an èdhâbuwâghi, embana sè nomer pètto' sè bhâghus, para rabu. Dhâddhi pèttong toron ka bâbâ, mon bâdâ tètès bhâghus, atètès bhâghus bhâkal toron. Ta' dhâddhi ka ana' ka kompoy, ta' dhâddhi ka kompoy ka kareppek, ta' dhâddhi kareppek ka ghârubâk, terros dâ' bâbâ'âghi, para rabu. Anèka, kaulâ bi' ajunan kodhu bhâghus solè-solèha, sanajjân bânnè bapa'na dhibi' dâ' tassaghi panèka, mon bâdâ tètès bhâghus pèttong toron ka bâbâ, kaulâ bi' ajunan bhâkal andi'â na' poto bhâghus, para rabu. Ka'dinto sè nomer tong, kodhu bhâghus eppa' bân embu'na. Sè nomer duwâ', mon terro andi'â na' poto bhâghus, artèna bisa berbuat baik dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Bisa setelah kaulâ bi' ajunan matè, na' poto selalu aghâbây bhâghus ka abâ', adu'aaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Saraddhâ sè nomer duwâ', kaulâ bi' ajunan kodhu pandai-pandailah membuat kebaikan terhadap kedua orang tua kita. Aghâbây bhâghus dâ' ka rèng towa duwâ' kaulâ bi' ajunan, maka kaulâ bi' ajunan bhâkal èrajhekkè'è bân Allah andi' na' poto sè bhâghus. Lerres ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Birru walidaikum tabirrakum abna'ukum." Aghâbâyâ bhâghus bâ'na kabbhi dâ' ka rèng towa duwâ'na bâ'na kabbhi, maka bhâkal aghâbây bhâghus sapa poto-potona bâ'na kabbhi, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka dâri panèka, para rabu, moghâ-moghâ kaulâ bi' ajunan sadhâjâ andi'â na' poto bhâghus, andi'â na' poto soleh soleha, langkong-langkong tuan rumah sakeluarga Bapak Mursidi ka'dinto, malar mandhâr na' poto sè ampon èsalameddhi ka'dinto, dhâddhiyâ na' poto sè bhâghus, sè aghuna, sè dhâddhi lep-celebbhân atèna rèng seppo duwâ'na è dhunnya mèla kantos nojjhu dâ' ka alam akhèrat. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon satengnga jam lebbi dân kaulâ toro' oca' ka permintaan tuan rumah, èpakon jhâ' bit-abit karna bânnè pangajiân umum, ad-dhaif kal mayyit. Tamoy ka'dinto kadhiyâ mayyit. Kadhi ponapa mayyit? Mayyit ka'dinto sanajjân èbhendhemma manjheng ta' èracaca, bhunten. Napa ca'èpon tuan rumah ka'dinto? Mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi bhâdhân kaulâ, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Wabillahi taufik wal hidayah, war ridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شربنا على ذكر الحبيب، شربنا على ذكر الحبيب مدامة، سكرنا بها من قبل أن يخلق الكرم. لها البدر كأس وهي شمس يديرها هلال. وكم يبدو إذا مزجت نجم. ولولا شداها ما اهتديت لحالي، ولولا سناها ما تصورها الوهم. فإن ذكرت من حي أصبح أهلها نشاوى، فلا عار عليهم ولا إثم.